Welcome dito'y Ilocano Radio Drama Duha ka Libo ug 26. Di Masakbayan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Di Masakbayan. Punso, apay nga nakarupangot kayo asim maupot kadagiti kakaduwam. Ibusan mi kuman dagiti politika busor. Ngam nakabalasiw day ti karayan. Ay, dagiti manen kapulyan ni Berto tidakdakamatam. Anya pa'y ngay. Imadakdamanen iti kabakiran apaganupan kadagiti balang nga hayop. Ket saan nyo ngamin nga palubusan ida nga umadak ija kabakiran? Isu nga rod, ano adda makita mi anadursok nga umadak. Panaan min. Isu pa'y amang ibos iti maanupan ija kabakiran. Rumbang laeng numabalin ko mga ibusan ti pulid. Ibusan tayo. Dumanon tayon po dita. Awan papanan na, no di maibos ti pulida. Nabiit kayo ba't anapan ija kabakiran lakay? Awan mo tinaano pa nyo? Ada ijay ti kapulyan ni Ponso bakat. Naranggas dagi ja puli. Agumda. Uray no awan ti dinangranda kada kayo. Awan matket di. Naimbaga ka nagiti kakadwa asumalog kami tapno maliklikan tirangat. Mayat samot no pumanaw tayo laang nanditoy. Kuna ti kabsat ko, nga adda ka no bakanti at trabaho ijay minasan. Mayat nga ta ijay minasan. Nabayag damutan ijay. No madi, di nagawid ako man dito lugar tayo. Pagpampanunutak pa bakat. May mayat ijayon, gam dito'y anariribok. Ada mangi parit iti pagbiagan dito'y. Ibagada ako kwada ti public land. Apay no, bilenam dagiti kakaduwam. Te kayo ang busan ti Pulida Berto. Tapno awan nga iti kaagaw tayo iti kabakiran. Dayta nga rod ti plano mi kadagiti kakaduak. Ni Berto, tiraraman dagiti kapulianda. Ngam no mapukaw da dya Berto. Ay awanon ati kainagaw tayo iti kabakiran. At danday ta plano mi. No sa di numan ti pakakitaan mi kankwana. Panaan min iti pana nga adda sa bidong na. Irumbang laeng adi. Saan kumaan na pukaw ti anak ta lalaki? No saan apin na nadagiti kapulianda? Saan pa'y matkit di akumpirmado no isuda? Awan sa bali nga atapak no di isuda, Ponso. Naiwak-wak pa'y laeng ti pana iti bagiti anak ta. Anasarakan ti kakadwa. Ala, saan mo nga ipalagip tinakaam-amas apasamak? Ad-adda amas sa irat. Pumanaw tayon san litoy. Tadanangin danon kanyak apabasulan na tayo ti puli ni Ponso. Ada tayo kano tinang patay iti anak na. Apay ada tayo ti pabasulan na. Saan tayo matakas kadakwada karanggas? Tsakmanan mo. Ngem ko na nga ambusan da tayo iti anyaman nga oras. Kaya iti sa di naman na lugar. Kaano tayo nga ruda pumanaw? Ang mga numakita da tayo, kat ambusan da tayo adi na oras. Ada binilin ko nga guanawan iti dalan nga agturong ditoy. Kasano no aduda? Saan tayo nga tama isagmak? Imbag mano saan nga ubing pa iti anak ta? Imbag, tanda iti syudad ni Rhea nga anak ta. Ijay nga agad adal. Saan ang mairaman? Nagnunumuan mi kadagiti kakaduak. Asaadan mi da Berto ije lugar da. Kat, kaano kayo nga'y amapan? Anak, magagkaranak ang makabalas nga iti da dya apole. Saan kaunay nga apurado? Masapul apulido ti amin. Sakbay ang maisayang katiplano. Anya pa'y ayat ti planwan niyo. Amumet. Nalaing itirangat dayjay Aberto. Di mo ibagbagaan na lalaingam si kadaya Aberto, Ponso. Saan nga iti kasta? Ngam adda paglaingan na. Adamat kanyak. Tapno din na maaramat te paglaingan na.
Masapul alib aton yun Talaga akas ta ti aramidan mi. Masapul asiriban yun na Aberto. Awan papanan na no di maabak dayjay Aberto. Mapasag intun dumtang ti aldaw. Wen eso masapul asa uden nyo dagiti amoy adalanda. Tapno di da makalisangay. Awan pa iti rumrumwar ka na kayo. Amangan no masalamaan nyo ti Puli na Ponso. Inak pa'y bumulod iti kabalyo nga ramatan tayo apumanaw nito eh. Apay abumulod ka pa'y. Adamat kabalyo tayo. Madlaw nagiti kabusor, nagiti kabalyo tayo. Sigurado pag-araminan na tayo tindakas. Maawat ako ti kayat mo mapasama. Masapol nga remedyo tayo. Tapno magupan ti gurang-gura ti Puli tayo, kan ti Puli na Ponso. Idi pa'y day taagurang-gura at tinawid tayo pa'y kadagiti apong tayo. Gapulang na ita, iti daga, kan kamaling nga atap. Agpabasol dalatan, ani na pa'y napaniknikan. No da tayo ti akin aramid, wanasan. Agkakapya tayo kuman. Tapno awan ti maaramid aranget. Nukas jay nga agsasabat tayo iti dalan. Kaya't ka makasarita rin, ha? Anya ka diti pagsaritaan tayo, ma'am. Adda nadlaw ko, ngam sa anak asigurado. Nakitak ngamin apasaray umasidagkan ka ni Max. Mangliklik ka akas lakabutang mo. Agyaman ak no nadlaw yu dayta, ma'am. Nokas pangarigan adda mapasamak kanyak dito'y syudad. Awan sa bali ama atap no di iso. Apay anasom dayta. Agin ginura ti klanda kan ti klan mi, ma'am. May sa kayo kadagiti biktima ti klanwar, no kasta. Wen, ma'am. Naira na nga may sala nga pagadalan tinaginrolan mi. Padasan kayo a pagkapyaan. Tapno saan nga agtultuloy dayta a klanwar iti lugaryo. Dayta ti tartari gagayan dagiti dadakkel ko, ma'am. Naumadan iti gurang-gura ang mapaspasamak iti lugar mi. Kasaokmat ni Max. Padasak nga alukuyan ang maisardeng kumaday na aklanwaryo. Saan, ma'am? Ang mga no ibaga na nagpulong nga kada kayo. Ad-adda nga agungat da kada kami. Di kagdanag. Sa anak nga agpadlaw, nga adamok may papan iti guran-gura ti Puliyo. Pinaayaban ka dito opisina, takayat ka makasarita, Max. Anda ka di parikot ka nagiti gradok, ma'am? Medyo nga rod, Barok. Mabalin ka nga agpatulong kin ni Rhea, no di mo maawatan ti daduma. Nalaing ni Rhea. Nagatapmat kanyak, ma'am. Pulos sadyak masitgan. Adda ka di makagapo, no apay akabutang na ka? Agkalaban na iti Pulimi, ma'am. Kaya tiyo ka di nga agtultuloy day taaguran-gura ti Puliyo? Diyak kanunungan ti klanwar, ma'am. May ramraman kami nga agtutubo. Apa dagiti apong mi, may ramraman kami. Day tatipod no. Madino agtultuloy day taaklanwaryo. May mayat metlaeng no agkapya kayo. Ado pa yung tipimanaw iti lugar mi, gapo iti dayta aklanwar. Irugiyo kinireya. Agkapya kayo dito'y syudad. Tarigagaya ko, mamat dayta, ma'am. Nga madlaw ko akabutang na. No adda mapasamak kinireya dito'y syudad. Awan mapabasol no disika. Kasi ka lang ti kabusor ti pamilyada dito'y. Anya ka diti makagapo, takabutang mo day jay Max. Panakitakan ko anak at nasingpat mat. Saan mo nga amo tilinaon ti puso na? Saan ka di atinatal na adanom iti karayan? Kat isukit di ti adalam apakalmasam? Nga mano abulan akaadalan ta. Kat awanot makitak amadi nga aramid na. Natalnamot iti unag ti pagadalan. Agin ginura ti pulida ken pulimi. Kabilang kayo kadi kadagiti puli nga adagurang-gura na iti tunggal maysa? Ay, kasta nga rod. No kaano nga ta magupad day ta agurang-gura.
Ay, narigat day tagayam. Ada nakaadalak iti may sa seksyon. Saan da simrak, gaputa nagawid da. Napanda ka no timulong iti klanwar da? Mailunod nga minti saan tumulong no adaklanwar. Anya? Imbag man ta nagawid ka. Damag ko nga agad adal kanumat ijay syudad ti anak ti kabusor. Di mo ka di makit-kita ijay. Saan mat ina? Sa bali siguro pagadalan tiyan na. Alumat ti pagadalan ni syudad. Masapol apasagam tayo dyan nga anak ti kabusor. Ngam ina, agduma dito'y kan ijay syudad. No makapatay ka ijay, mabalod ka. Agadal ti gagara ki ijay syudad, saan ang makipinatay? Diyak kayat ti mabalod. Apay, takrot ka. Imbes asikat yung mga tandodo iti puli tayo. Apay, ipakitam nga rod, asikat nagaramid iti kremen. Oray saan na makita ti tao, ta makita ni Apo Diyos. Kabutin ko ti mauram iti impyerno. Ha? Apay, nakita mon ayat ti impyerno ako na da. Diyak kayat ang makita ina. Isa ang mabutin nga kagaramid iti may kaniwas. Nalabas samat daytan. Pudno dayta. No di da mapantumulong. Mapabasol da. No maabak ti kapulyan da. Talaga ka di ang mailunod da? No ada mapukaw a kapamilyada? Wen no di da napantimulong ang nakirangat. Kargo pa iti konsensyada. No ada mapapatay a kabagyanda. Ay, nagrigat matantikas. Iso a nga asim ta di naksinsinaan. Iti boarding house man, uno dito'y pagadalan. Kabutong mo? Ang mga no iraman na ka itigora ti kapulyam? Daita ti pudno. Iso nga inton umay a semestre. Saanan a dito'y ti paginrolak. Narigatan. Darasab, da kumuyog ka kadagiti babae asumalog. Saan nga anuan ti kabusor dagiti babae asumalog dito lugar tayo? Wen ina, ada kinatulag ko akadwak a babae a sumalog ita. Sumaruno kami kadatatang yu asumalog. Iyawag kuntukan ka, no kaano kami nga agpasyudad. May mayat nga agpaiso, no mapantayo amin ije syudad nang. Ag-apply ni Amayo ije binasan, akas ka ni Angkelyo. Ngem ti agyan tayo ditoy. Asino ti mangidaulo iti klan tayo, ina? Agpili dati agkabanwag, anapig sa ken na laing. Tapno idaulwan na ti sumaranget, no adda umay rumaot. Max, ibilin ko, ano makitam ti anak ti kabusor, ija syudad. Pukaw mo! Ala ina, sumalog akon. Ang mga lumakalabasan ti mo sa pagluganak. Ne, dapay mo't sumaruno alumabas, no makalabas ti umuna. Jabelin ko, wad. Laglagi pa mga kanayon, wad. Saan ko nga ro na makikita ti dakdakamaten nyo? Tayo dyan lang ang pagadalan ti papapanag. Numalpas ti klase mi. Agawid ang adago si ti boarding house ko. So nga rod, nga ibagbagak mo't ano makitam. Saan ka de anapatagkan ka ti kabsat mo? Apinukaw dagi dya apole? Kunadamat asaan nga isuda ti akin aramid. Kan awan pamanagnak tayo nga isuda, ina. Sakit mo, dagiti kabusor. Saan, ina? Kumuyog ka kadagiti kakadwak a babay ama panedya terminal ti bus. Narigat ti aguray dito'y kalsada. Tamangan no adda lalaki nga agur-uray dito'y. Amangan no kabusor. Ada ako niti kalsada. Aguray akit ibo sa lumabas ta paraag. Sahala ko na mapanid yung terminal. Ni, apagiso. Adan sumunga na bus. Paraag, marang saan pa yan napuno. Sinyasak. Aday ta, nagsarga nga. Bumuli ako. Ni,
may salangat tugaw ti bakante. Kat ni Rhea tinakatugaw iti arpad ti bakante at tugaw. Hindi lang, di ba ganito atugaw? Saan ka na tumakir? Saan ka nga anuel? Agstanding aklangan. Uno saan, rumuarak. Nurumor ka. Amangan no masalaw na ka ti... Tika pulyam. Ha? Saan ka na tumakder? Saan ka nga anuel? Agistanding aklangan. Uno saan, rumuarak. Nurumor ka. Amangan no masalaw na ka ti... Tika pulyam ama nagdakdakas. Agtugaw ka lang ni tayan mo. Dagtugawak mat itarpad mo. Di ka pagaramidan ni tindakas. Ado ti tao ditoy. Tiyak kaya ti mapalod. Saan ka makaliklik nga agpaiso? No pagaramidan na kitidakas. Taado ti tao ang makakita. Iso nga kalma ka lang. Nagkabusor man dagiti dadakkel ta. Awan ka po na. Tapno ure datakat agkabusor mat. Pudno ka di ti magbagan? Saan ka kading agkintayag no kanayon tirinnopak dagiti kapulyanta? Di mo kadi kayat amagupad ti gurang-gura itinagbabatan tayo. Pudno ka ti magbaga da ito yung tao. Apayan di ka sumungbat. Kayat mo kadi amagupad ti gurang-gura tayo. Hello, Gayam. Nakaawag ka mat. Adang iti buhos. Pangaasim ta umay naksabata ni J Terminal. Apay nga umay kasabdan. Sigod mat asaan ka ngagpaspasabat Basta, kasapulak ti kaadnam. Saan kun nga ibagakan ka ti makagapo. Ibagak tuwin to nagkita ta. Sige man langan. Ada ka di pasarabok? Kumukha magusto ang tilito ko. Wano bunga tiratan. Ano ti inala. Sige nga Rod, umaya kon. Agurayak iji terminal. Yaman na. Pulak ti kadam ijay. Apaman ang makasangpultak. Sige, di kagdanag. Tasabtan ka, friend. Dandani siguro itan ti anak ta iji syudad. Nulakit di ta nakaluka na dagos. Sigurado, dandanin makadano ni Jay. Kaano ka di mo't asumurot tayo ijay? Aldamat na nabulod ko a kabalyo a pagsakayan tayo. Anda ti akin kabalyo, di ba ba? Alaan nanto ti kabalyo na, apaman na maksangpet tayo ijay. Ay sapay ko ma. Tasaan na tayo ang masalamaan dagiti kabusor ijay dalan. Adda na kay baga, akanayon da kano iti madalanan amo mama. Kasano tayo nga rudan? Saan tayo ka din amatuloy? Insaganaak ti amin. Mas daaw danto no awan tayon. Ang kasano? Anya pa nagsagana ti inaramid mo? Rhea, agring kan. Adda tayon dito syudad. Nairidap mo ha. Sige, dumsaag tayon. Nakaridapak gayam. Itay pay Nairidap mo, kalpasan nga da kinasarita mo iti cellphone mo. Ti kaadalan ta ti kinasarita. Nangag ko ti imbaga. Kabutan na ka di. Iso nagpasukon kay ti kaadalan ta. Sige, bumaba ako. Inayadam ti bumba pa. Saan ka ngagdardaras? Di kamot kamatan? Oh, kunak kami inayadam. Ngay kaglis kalakat nga rod. Agora ka, tatulungan ka. Anya ka diti inaramid mo iti gayam ko, si ka Max. Mga yabak iti pulis. Imbagak akumpat iti imak tatulungak. Ngam di namat kayat, nagdardaras matan. Nay ko, nailigos at tisakan. Kanya tinapasama. Nay, Kung tulungak, naikaglis iti dumsaag. Nailigos sa tisaka na. Naligos? Wano induron mo? Ang kabusor kayong samot. nay pagalisak gayam. Maditi pa nagdisok iti baba. Napandagak tisakak. Ay, naklakit din o dinangran na ka ni Max. Pag tinulungan ta, sige, ilutat tisaka na. Barang agsubli ti sigod. Sige nga Rod, aramida mon.
Punso, di kay kadimanan mapanagsaod ijay dalan. Saan man? Mapan kami, kalpasan ti panangan tayo. Kat indak nga rod baga. Na isagana dan timakan, tapno mangantayon. Agawa am nga ruda, ang mga nulumabas da, kat saan mi ida masalamaan. Ibusan nyo nga rod No dalakit de makitayo, saan nyo apalabsan ti gondaway. Uray saan mo nga ibaga? Day tati aramiden mi. Ha, ay pakaragsakak No adamarsing iti pulidaya akabusor. Di dalakit dinamnamaan nga addamang saad kadakwada. Tanabayag nga insardang mi tinapan nagsaad. No apay mo't ngamin nga insardang yo ti agsaod. Kasano? Kat into nagsad kami. Timot kadwa ti Marsing. Ngam ita, masirib kamin. Awan laket ti Marsing kada kami. Manglimlimo tayo. Tapno di na tayo madlaw na iti kabosor. Masapol ka di pay. Tapno awan mapasama ka na tayo. Manglimlimo akas babae. Tapno di na pagarupan na siyak ti lumabas. Masapol na manglimlimo ka mat. Tapno di na kadangrat. Sa bagay, numadlaw da asyak ti asawam. Sigurado adang randak. Isungaro na masapol na manglimlimo ta. Maliklikan pa'y tirangat. No di na talakit ti mabigbig. Sige, kasta ti aramidan tayo. Tapno awan mapasamak aranget iti nagbabaetan tayo kadagiti puli ni Punso. Kapilitan nga agpaldaak. Gansak ti mangawit kadagiti dadakkel as shoulder bag. Penton makadanon tayo ijayan ti kabalyo. Darasen tayo. Tapno makandanon tayo dagos iti kalsada a pagurayan ni ti boss. Iso kahayam nga da nakitak aguma a maskara nga da atidog a buok na. Babaan ti maskara. Didak mabigbig. Ipagarup ganto a babae ak. Kat, kumusta nga ite napanan nyo, Punso? Ada ka di mo't lalalaki anarsing ijay dalan. Awan matilimabas ijay dalan alalaki. Panay mat babae tilimabas. Makrot ka di dagiti lalaki iti puli ni Berto. Apengay, adidan agparang. Nalabit ang nagbutengdan kada tayo. Di da pa yan mapmapan ije kabakiran, manipod kinamat mi ida. Kat, kasano nga rudan tinatay nga anak ta? Di ta ka din maibalas? Kung natimay sa anak kasaritak, nga da nakita na apana, akaarngiti pana, ana iwakwak idi, iti bagiti anak ta. Armas ka di te puli ni Berto? Saan ka dumat? Kaarngiti armas dagiti dayo amang anok. Dagiti aggapo iti sabali abantay. No kasta. Taga ite sabali abantay nga rod, tinakasalaw iti anak ka. Nalabit akasta. Nakita ngamin ti kadwa tayo, ti panad dagiti taga sabali abantay. Kasjay latta ti itsura, ti panada. I-relax mo ti sakam ta igoyod ko. Masapol nga agsubli ti naligos. Max, sigurado ka nga mong tiagilot. Amok mo't basit. Nagsakit. Saan nga ta ako maro na iguyod mo? Basta saan mo nga ipatangkan ti sakam. Tapno mayat ti resulta na. Tapno may subli ti naligos. Sige ta igoyod ko. Oh. Mayon, kumot nga agpaison. Nagsakit unay itay. Iso na regatan ka. Ta medyo nagcramps ngamin ti muscle ti butoy mo. Timangkan ngamin. Gapoy ti madya pa nagdisom. Oh, nakaginawa ka ka di iti pananggiguyod na iti sakam? Wen nga rod, nagsakit unay itay. Agyaman ang unay, Max. Awanan yaman na. Ala, agtaksi kayo na mapan iti boarding house yo. Ang mga numalingkos ka manan. Katsi ka, papanamatan. Itulod kay kuma. Ngam sigurado ang mabutang ni Rhea kanyak. Sige, tainak matan.
naklakit din no anya ti aramiden ni Max kan ka itay. Dinardaras ko ngamin ti Bimma ba? Naigalisak. Napandagak ti maisa-asakak. Iso siguro naligusak. Ngam, nasingpat mat gayam ti kabusor yung. Saan nga tang agin-agin lang? Tapno makaasidag kanya kat maaramid na ti madi apanggap na. Day ti santang ammo. Adalat ta amak ko. Amangan no libatan nak inton asidag kami ni titunggal maysa. Sa bagay, adda nga agpayso ti tao analaing nga agpamarang. Masapol nga aganada. Anya ti amok ngay. Magpampamarang laang. Kumusta ti sasaada nyo iti lugar yo? Adda ka di manen napasamak aklanwar idinagawid kayo da iti holiday? Awan matkit di ma'am. Nauman da tatang ko iti rangat. Pimanaw da ni jay lugar mi. May mayat ti lumiklik iti riripo. Nga may mayat kuman no agkapya kayon. Day tamat ti tartari gagayak ma'am. Kapya ti tunggal puli kan tribo. Awan ko matigurang-gura iti tunggal puli. Padasak akasarita ni Max. Barang maisardeng tiguran-gura ti puliyo ken ti pulida. Tila ang problema. Kat ti kapulian mi anabati ijay lugar mi, ma'am. No siguro agkapya kayo, ininot damat nga agkapya. Makita dati patag ti panagkakapya. Mano alawas apad padaanan mi Deji Aberto. Ngam awan matgaya man ti pamilya na di ta masakupan da. Anya, awan da di ta masakupan da. Napanandangay. Day tati saan tayong ammo. Nagururay kami iti angin. Awan gayam Deji Aberto. Nagbutang dangat ako ka? Ha? Takrot matgayam jay awanan bain. Naibagana ka no, anauman iti rinupak. Te kunamket di akat takrot. Naglibas api manaw. No aso ko ma, kat embaag na ti epos na api manaw. Ha? Sabagay, sayang lang ti bannog kan panak para kan kuana. Kumusta nga'y tinagaplayam iti trabaho lakay? Naalaak bakit? May sa akong aminiro. Ay, yaman pa'y apo. Imbag dito yun taawan ti kabusor. Aglako akmot iti kumporme, tapno adamot pagsapula. Adakan ka na ita. Adamot pagpuunam. Tinaglakon tayo ti baka tayo, sakbaya pimanaw tayo, iti lugar tayo. Mangkitak iti abangan tayo apagpwestuak nga aglako. Sapay kumata mayat agasap ni agur-uray kada tayo ditoy. Agtalag tayo iti kaasi ti apo. Di na tayo lakit baybayan, tasaan tayo matadakas at tao. Inton bigat, mangrugi akon ngag trabaho. Kumusta ti lugar yo, Max? Nagkapya kayo ka din? Imposible ang mapasamak na ita, ma'am. Nabayagan nga dagurang-gura na iti apong kandadakkal mi. Di mo ka di kayat ngagpatingga day taaguran-gura yo? Kayat ko launay, ma'am. Diyak kayat apati anak kon to. Kat agtultuloy da ngagraranget. Nasaya at day taatarigagay mo. May mayat matlaang no agkakapya kayo. Anya ti mabalin mo nga isingasing, tapno agsardengan day taaguran-guran. Ikagumahag apatin nagan ni Rhea, ma'am. Ha? Patinnagan? Anya ti kayat masawan? Agayatak ken ko na, ma'am. Numaayat nak. Agbalin kami amay may sa pamilya. Saan to mat siguro nga agrarangat pa nagiti dadaktal mi. Sige, Barok. Tarigagayak ti panagbaligim. Padasat latamat akasarita ni Rhea. Kumusta ti sakam, Rhea? Mayangtan, Max. Pangasim ta din ako madangan. Nagkaadalan ta ni iti lugar tayo. Idi ko mapaya din ang ran ka no dagurak ken ka. Ha?
Awan kuram kanya. Nabayagan nga kita ta. Adda ka di palabutang mo kanyak. Mapabasol na ka di. Sa anak pa nakiraman iti anyaman arangat da. Saan ko maapatid tayo? Kat agrarangat mat. Takaasi ti agbalin a pamilyata. Nabayagan nga kita ta. Adda ka di palabutang mo kanyak. Mapabasol na ka di. Sa anak ka nakiraman iti anyaman arangat da. Saan ko maapatid tayo? Kat agrarangat mat. Takaasi ti agbalin a pamilya tayo. Nauma da ama itirangat. Isu apim manaw da ija lugar tayo. Awan tan iti lugar tayo kunam. Day tatipod no. Di dan kayat ti makirangat pay. No kayat da tatang mo abukudan ti kabakiran. Ipabusoy da kanon. Ininutak idangal lukuyan. Alipatan da kumantigura da kada kayo. Maalukoy mo nga taida. Ika gumaak na ita, Rhea. Anya ka di ti pampanunutam, anak. Kasla mariribukan ka man. Imbaga ni Max. Akayat na ngagkapya ti puli tayo kan pulida. Ha? Agkit-kita kayo iti anak, dagijay anaranggas. Lading itak na saan ko nga imbagbaga nang. Diyak kayat ngagdanag kayo. Agkaadalan kami pa iti universidad. Awan ka di tinadlaw mo ama di atignay na kontrakan ka. Awan matnang. Naira na nagkalugan kami iti bus. Idinagapuak iti lugar tayo. Kat, awan tinadlaw mo ama di atignay na. Awan ina. Ididinardaras ko abim maba iti bus. Naigalisak. Napandagak ti sakak. Tinulungan nak. Inilot na tinailigos asakak. Saan nga tangag pampamarang laang? Dahita ti atap ko ididamo ina. Masapul nga agrida mak. Kaamam mo nga agkaadalan gayam ti anak ka. Ken ti anak da punso. Aniya. Imbagno sana dangaran na dya putot tinaranggas. Naibaga na kano akayat nan agibusan ti gurang-gura tayo. Di na kano kayat a mairaman ti agbalin a pamilya na itinabayagan a gurang-gura ti puli tayo. Naitamat ti tartari kagaya. No, agpaiso ko madati ang imbagana. Nagsayaat ko man. Anya nga ti pamuspusan. Tapno aggibos ti susik itinagbabaetan tayo. Natangken ti puso na dya Ponso. Isa tiyaklamon. Agum da. Naranggas da. Mas daaw ak nga ron. Napudno nga tamat laeng ti anak ni Ponso ani Max iti ibagbagana. Ngam na ko na ni Rhea. At tinulungan kano ti anak da, ti anak ta, hindi na igalis. Saan mo ka de anaamuan? No sa denote nagbakwitan da Berto at akrot? Saan mat nga mo dagitim nagdamagak? Ti pagsiddaawak. Adda kami ijay dalan, iti aldaw nga impagada nga ipapanaw da. Awan mate sa bali apag na anda. Kasano ngay, adayo nakita eda. Burbur siya nga rod kanyak, no kasano ang nakalabas da asaan mi anakita. Huh. Amangan matno nakaturog dagiti kakadwam idelem mabas da. At dalatan nakariing no iti rabii. Isu amas daawak, no kasanud ang nakalabas. Demo ebaga, akas dala angin alim mabas. Wah, adda nga ta anting-anting deje a tao? Pag ko naamat nga ada anteng-anteng na. Una, tanu ambusin mi ida. Adda marsing kada kami. Idin tutawan kada kwada. Ita, nakapanaw da asaan mi ida anadlaw. Ada sabong di tatugaw mo. Asino nga ta tinangikabil? Saan nga nga dalaang nakalipat? Kita ah? Oh. Ada note na ikabil. Ada nga agpaiso. Basaak man. My peace offering for you, my sweet lady.
Gana sa sweet lady ka, no? Ay, imbagban. Sino nga ta tinang ikabil dito eh? Adan atap ko. Peace offering ko na. Kaya't naasawan, sigod akaapa mo no kabusor mo. Ni ka di Max, tidakda ka matam? Isula ang ti kaapa ti pamilyam. Saan ka di? Oh, di ni Max. Inaramid mo ka diti singasing ko nga aramidam? Uwan, ma'am. Sapay ko matagbaligi ak. Awan pa panan na, no di rumok matirik na nakan ka. No kanayon mo asagutan iti puraw asabong. Nakita nga yung misa may dinabasa na tinote, ma'am. Ibagam a peace offering, tapno matignay to ti puso na. Inaramid ko rito, ma'am. Kat agyaman na kiti singasing yo. Saan nga min arumbang nga agtultuloy? Ti saan anain kalintagan anabangunan yung nga ugali ti akpo, kanda dakkelyo. Saan mo ka din akagura ni Max? Saan ko matakagura? Adala ang amak ko kenkwana. Tama ano pagaramidan nak iti dakas. Iti kaddayo dito'y syudad. Awan ka diti madlaw mo amadi agandat na kan ka? Awan pa'y magkit din. Ngam adala ang amak ko. Nasingpot mo ti panagkita kan kuana. Ngamin, tinulungan na ka idi na igalis ka. Inilot na ti sakam. Matikaw ak nga rod. Binaybay anak ko man idinay galisak. Ngam saan mat? Ita, inikan na ka pa iti sabong apis offering ka no? Nabawasan mo ti amak ko kankwana. Manipod tinulungan na. Ala, sabay ko matagkapya kayon. Naksayan ka din tibutang mo kanyak. Amo ti Diyos adi ka mabali na saktan. Ladingitak no kinabutan ka iti kalabas. Di ka mapabasol no kastaman tinariknam. Angam, agkidawak kumakan kay ti may sa apabor. Anya ka di day ta pabor, Max. No mabalin ko ma. May sardengan ti gurang-guray ti pamilya tayo. Kasano ko ma? Kat naranggas ti pamilyayo. Sa anak mo't anarangkas. Iso nga rod ano mabalin kat agtinulong ta adwa. Anya ti aramidan ta, Max. Umuna, agsiningad ta. Tapno mapunas ang mamimpinsan ti buteng mo kanyak. Mabalin? Ikarik, saan ka adangaran? Pagpanunot akpay, Max. Sapay ko ma, na makapagpanunot ka, Rhea. Mayat ti tarigagay ni Max para iti puliyo kan iti pulida. Nagmayat ko man, nupudno day ta atarigagay na. Agdwa-dwa ka kadipay laeng? Panagkita kat napudno mo't iti ibagbagana. Kasano na saan apudno? Isagmak ko kaditi kapuliyak. May salaang akamalik. Marpuog ti pulimi. Iti ima dagiti pulida. Ay, maamakaklakot nga rot iti ibagbagam? Ay, matikawak. Uresyak, matikawak mat. Saan arumbang ati pusok ti pagandarak? No di kat ti utak ko. Tapno saan amay sagmak ti pulimi? Bilibak ti panangipatag mo iti puliyo. Saan arumbang ay sagmak ko ida? Pulimi ti nakataya dito eh. Maawatak ti rignam. Adakan ka ti amin a pangadang. Amok, amasirib ka. Awan da Berto, isu amapan miripuugan ti alad abato, iti nagbabaetan ti masakupan tayo. Nasaya at mat. Ngam tila ang pamilya ni Berto ti Pimanaw. Sino nga iti nang sandikan ko na iti kaawan na? Amang ano nakapkapso ti simukat kan kuhana. Nalakaaripuugan ti alad. Lumasod tayo, kat agawon tayo ti daduma ang masakupan da. Namnamaak nga agbaligi kayo. Tawanan day ti Aberto. Maabak yu lakit di da. Lakit di. Rumaot kami,
apaman nga agsipngat. Saan kami maturog a babae? Masapul nga agkakaysa kami. Amang kid daw iti panagbaligyo iti rangot. Pagsaganaat dagiti kakadwak. Agbalasiw kami iti nagbaetan akarayan. Sige, bunso. Namnamaak ngayawid yo ti balig. Apay adi ka makaid na lakay. Adda ka di parikot. Anda kadwa tayo alakapan iti ada signal na. Inyawag da, nga da kano espya anang ibaga. Arumaot kano nagiti kabosor iti porok tayo. Anya, inggaraw damanan ti kinaagom da. Rumaot damanan. Nakasagana ka numat amin nga agwanwanawan. May timbreda karagiti daduma. Babaan ti tali ang nakakabit karagiti agduduma akay kayo. Dagiti pagilasinan, no adda umasidag akabusor. Wen, bakit? Inyawat mi amin dagi jay, sakbay api manaw tayo ijay. Insurok kadagiti kakadwa ti aramiden da, no adda paggat. Sapay ko ma, tasaan nga agbaligi dagiti managdakdakas. Sumungsungad pa lang nagiti kabusor iti karayan. Amon ti parawanawan ti aramiden da. Agkuti dagiti tali. Kasano no agkuti dagiti tali, no agangin. Numayangin ti tali. Sumurot ti tali iti paparan ti angin. Sa malimat no dapagad, na maguyod akas lamay palsiit ti tali. Madlaw mat ti parawanawan. Pagilasinan da ita nga dakabosor. Rhea, apay kasla madanagan ka. Impadamag da ka ni ama. Aron maot ka no ti kapulyan ni Max ija purok mi. Anya, talaga ka di adakas ti kapulyan ni Max? Wen gayam. Agom dala unay. Ti kayat dakat iso dala ang ti agbyag ija lugar mi. Kasta ka di? Isumat lagayam akabutang mo launay ni Max. Jak amo. No amo ni Max daytoy ama paspasamak ija lugar mi. Masapol nga ipakaamom kan kwa na ti mapaspasamak. Nalabit nga amunan. Karbangan na amaamuan. Inak ibagakin kwa na. Sige. Dinardaras ng tinapan itiayan ni Max. Imposible asan nga amo ni Max ti mapaspasamak ija lugar mi. Max, amom ka di nga agdandanag ni Rhea. Tarumaot ka no ti kapulyam ija purukda. Anya? Agpaiso ka di timbagam? Kasano ko mga amo ni Rhea? Ada ka na nang yawag iti amana. Delikado nga rodmanan. Nurim maot da ama iti purok da Rhea. Masiguradom ka di ama nga bak ti puliyo kontra ka dagiti puli ni Rhea? Lamin adon arim maot ti dauluan ni ama. Ngam kanayon da nga agawid anak sayan da. Nalalaing ti puli da Rhea. Apay nga rod akanayon arum maot ti kapulyam. Jak manamo ka ni ama. Sana madidigra. Uray kanayon da ama bawasan. Kaya't ko ama kasarita ni Rhea. Agpaiso ka di timbaga ni Elsa. Kasano nga amom? Kat adayo tayo mat. Ada nang iawag ka ni ama. Ada nakapan iti adda signal na. Ladingit ak ti mapaspasamak iti lugar tayo. Sigurado nga damanen marsing iti pulimi. Madanagan unay da ama. Amangan kanuno makalasod da tatang mo iti masakupan mi. Sapay ko mata saan. Anya nga ta ti maaramidak. Tapno mapasardeng day ta arangat iti nagbabaatan ti puli tayo. No addala ko mamaaramidan ta. No apay nga minmat day ta aklanwar adinakkalan ti puli tayo. Saan ko apulos nga anugutan day ta? Jak kayat ti rangat. Idandanagak dagiti kakasinsin ko iti purok mi. No kayat ko mati pamilyak. Kat umakar kami mat, akas iti naramid dagiti dadakkel mo. No makaumay damat ditoy. Amangan no da kami ti pagpupudutan da.
Ayan ti kakadwayo, Ponso. Apay ngay abi masit kayo. Wah, kasano ang napasamak dayjay? Umas asidag kami pailaang, kat pinasabatan da kami iti adu apana. Anya, kayat mo asawan. Awanin dagiti na duma akakadwa tayo anapan nakirangot. Wah, masapol asublian mi ida ijay karayan. Saan mi ida anaala, taado tinangkamat kada kami. Kayat mo asawan. Naabak tayo manan. Wah, agsakit ti ulo kadagijay apuli. Kasano nga taarit puugan ida? Adda nga ta anteng dagija apole. Apay asaan da ang maabak? Day tamo ti atap ko. At dan sa ngagpaiso anting-anting da. Wah, agsakit ti ulo kadagijay apuli. Kasano nga taarit puugan ida? Adda nga ta anteng dagija apole. Apay asaan da ang maabak? Day tamo ti atap ko. At dan sa ngagpaiso anting-anting da. Masapul nga rod. Ang matagikwa tayo ti anteng-anteng. Kasano kuma? Saan tayo nga ammo no anya aklase dayjay nga anting-anting? Anya nga tangay dayja aklase ti anteng-anteng. Nagbilagkit din. Tapulos asaan tayo ida ang maabak. Manun tinapasag kadagiti kakadwa tayo. Nasakit unay tinakam ko. Paisaganam ti mainom anasangar. Tapno makalipat kami. Ne, Punso, adda pa'y gayam sugat mo. Naapgas nga rod. Imbag tatakyag laang tinakaipalukan ti pana. Kasanon ngay, no adda sa bidong ti pana. Isu nga rod apairwar mo tinasangar apanguntra. Ugasan yu itinasangar. Tapno mabugwan ti sabidong na. Saan ka no nagbaligi na itirim maot? Ano ka no pa'y tinapasang karakwana? Nasiguran na iti parawanawan, isungayin sa ganaan da. Ay, yaman pa'y apo. Saan nga miin nga ipalubos ti apo ang maabak dagiti agtalagkan kwa na? Madama ka no tiragragsak di lugar tayo. Adda parte amang angay, agrarag-uda. No nasigudan da, kawatan nga rod, nga awan tinarpuog nga alad abato. Pudno na bakit. Mayat tinapanunot ko ang maaramat atali. Nausaren dagiti parawanawan. Talilaang, nga mabalaagan ti kakadwa, no ada sumungad adidigra apatauden ti kabusor. Ano ka no tinapasag akabusor? Sayang, tatakyag ka no lang tinatamaan ng Ponso. Saan ka din nga ada sa bidong dagiti pana, dagiti kakadwa? Pudno na bakit. No di daam mo ti makaagas iti dadya sa bidong, ininot ang maapektaran ti salon at ni Ponso. At ka din damagyo, no kasano tinapasamak arangat iti lugar tayo. Saan da kano ang nagbaligi alimasod iti masakupan mi? Adan sapay kano sugat ni tatang mo iti takyag. Idi pa lang ibagbagak ka ni ama. Aliklikan dan ti rumaot. Pakanayan da amaksayan. Imbagam day ta kadakwada. Wan, dinanugnak pa ni ama. Taimbes kano asyak ti mangida uloy tiranget. Siyak kano pa ti mga nawa kadakwada. Saan ka nga rod nga umanugot iti aramid da? Pudno reta, isong inawagan dak ni ama iti takrot. Max, imbag ka simangpat kan, no adda ka kuma. Amangan no saan ang agsanod da amam iti rangot. Nagtakrot kamot ngamen. Saan akin natakrot ti mangliklik ti paggad? Ngam kinamaag tagsabay ti apoy. Daita ka di tinagawidam ditoy. Imbes nga ang kaibalas tinapasamak. Kaya't yung ka di nga inakmat agsaba akas simot-simot ina. Kaya't yung ka di amaibos kami amin alalaki iti puli tayo.
Kasano nga ron ang makabalas tayo? Numabutang kamat! Saan ko akabutang tiranget no pang salaknib ina? Ngam no timapan ka agsabay ti apoy. Sabali na saritaan na ita. Anya ti kayat mo asawan. Di kay kadimasyan kadagiti naulila. Gapoy ti dayta arangat. Manon tinapasag. Gapoy ti minamaag arangat. Masapol ang mapantayo ti ospital tapno maagasan kayo, ama. Tapno maamuan, tiruar, ti mapaspasamak ditoy. Saan ang mabalin ang makibiyang dagiti pulis iti mapaspasamak ditoy? Amuyo mat gayam amay kaniwas ti mararamid. Apay nuliklikan yung ti kastoy. Tapno saan tayo ang maibos? Diyak pulos kayat amang ngaganday tangay imbagam. Awan ti takrot iti puli tayo. Napatag ti masakbayan ti agbalinto a pamilyak, ama. Diyak kayat ang maulilan to dagiti anak ko. Gapoy ti dayta arangat. Diyak kayat ang makita ti rupam ditoy. Awan puli tayo abakla kan takrot. Agsanay kakit di, tasika ti sumukat kanyak. Ladingita ka, ama. Kayat ko ti makaturpos. Taagtrabaho ak para ti pamilyak. Saan kat atap no makirangat? Pumanaw ka dito'y sangog. Kagurat ti tao at akrot. Ladingita ka, ama. Masapol ang makaturposak. Ipamuspusak ti agturpos. Makitak tiliday iti rupam. Adda ka di manen parikot. Masapol nga agtrabaho ak. Tapno makaturposak, ma'am. Dinapanaw dagi di balay mi. Tadyak kayat ti agsanay ang makigubat. Adda amok ang mabalin a part-time job para kadagiti estudyante. Ijay ti papanam. Pagyamanak, ma'am. Masapol ang makaturposak. No di da kayat nga agawid ak. Gapot tadyak kayat ti makirangat. Awan mabalin ko. Dayawon ka iti kastapang ngadeng mo. Madingamin tiranget iti nagbabaetan ti tunggal puli wenuklan. Diyak kayat ang mabangunan ti agbalinto a pamilyak tinagulo a lugar, ma'am. Rombeng laeng. May mayat matlaeng ti kapya ngem ti gubat. Awan resat agubat ti klanwar. Amom ka di a pinagtalaw da ni Max ije balayda. Tadi na kayat ti agsanay aman nakigubat. Ha? Kas na ka di, ma? Kasano ang makaadal no pinagtalaw da? Simrak akas working student. Adda part-time job na. Kasla isun ti mang paadal iti bagbagi na, ma'am? Tapno saan laeng asumardang. Tinulungak ang makastrak iti trabaho. Tapno ituloy na matlaeng ti agadan. Kaasimat nga rod ni Max mo. Di na kayat ti makiraman itirangat ije lugaryo. Iso akinay kayat na ti ag working student. Pudno nga rod ti bagbagana. Adi na kayat ti makiraman itirangat ti pulida. Kan ti pulimi, ma'am. Pinagtalaw ka nun ni Tata Punso ni Max. Tadi na kayat ti agsanay aman nakigubat, tatang. Dapat patag ka ni Ponso ti gubat. Ngam tinasaya at masakbayan ti Polina. Kat, nagsardang ka din ni Max nga agadal? Saan, ama? Tinulungan ti maestrami ang nakastrak iti trabaho na. Part-time job ka, no? Tapno may tuloy na matlaang ti panagadal na. Kaskar tayo. Di namat kayat tiriribok. Kasta kumamat ti ama na. Kasano nga ta ama alukoy tayo ti amana? Ama isardeng kumanday to'y aklanwar. Masiguradok ang marigatan tunlay jay ang sugatan. Isa pilitin ng agsanay ti anak na. Ngam saan akayat ni Max ti agsanay? Iso a pinapanaw ti amana. O sino nga ta tidutukan manan ni Ponso a sumukat ken kuana? No saan matakayat ni Max ti sumukat ken kuana? Kaasimat ni Max sama. Pinagtalaw da piman. Punso,
Saan matan nga agimbag day ta imam? Nakarkaro matalimtag. Mangayab ka itinalaing nga albularyo iti purok. Di amuna ti agduduma abulong ang makaagas. Adan pinaayabak amang ngagas at agad dita baba. Nalaing kano day jay. Dandani siguro itan. Sa balin ti ut amarik na ka. Kaslag kapsutang pa yan. Sinalbag dagijay apuli. Tinamaan dakit din iti pana. Basitan dagiti lalaki dito purok tayo aman nakigubat. Inot daan na pasag noing kayo rumaot. May samot dayjay amax. Inutil. Di pa'y makatulong. Nang ro na ngamin kan kuana ti kuna na apanagadal na. Ang makaadal pa'y nga ta ita. Tawan mo na ita da nga allowance na. Nagbakwit-kit din ti sinalbag at akro. Kabailam ka di mo ilang ti agadal, kabayatan ti panagtrabaho. Wan, ma'am. Ikarkarigata. Good. Aganos ka. Tano makaturpos ka. Dakkel atulongkan ka para iti masakbayam. Madanagan na ka ni ama, ma'am. Natamaan iti pana nga da sa bidong na. Diyak mo na niya ti sa bidong inaramat dagiti kalaban da. Apay asaan amapan iti ospital? Sa bali ti ugali tinataengan iti lugar mi, ma'am. Kay kayat dati bulbulong apangagas. Ngam ad-ad da maisagmak ti salun at ti amam. Saan da kami na kayat na maamuan lagi ti pulis ti mapaspasamak arangat. Iti nagbabaadan ti pulimi, ma'am. Madlaw akim motong ni Max. Manipod nagtrabaho, kabayatan nga agad-adal. Saan ka di? Awan siguron oras na nga aginana. Ken agluto iti kanen na. Imbagkit di, tasaan nga inmanugot iti kayat ti amana. Nga iso ti mangidaulo iti klanda. Raamag ti pangedeng na. Adi na kayat ti mangidaulo kadagiti kakadwana. Saan ka nagbindot iti obserbasyon ko? Nasingpat a tao ni Max. Idida mo. Ada pa nagduadwak iti kinatao na. Ngam ita ta makitak ti panagsakripisyo na. Tapno laang makaadal. Nasukatan iti panagraam. Makitam ka din ni Max? Iji o. Ada iji tugaw. Akas lang na bambanog. Kagap-gapo na siguro iti trabaho. Mabitlaan tada papanak. Hi, Max. Saan pa'y amang rugi ti klase? Tada ka no basit meeting da, ma'am. Adadanom kan tinapay dito eh. Mangantayon ka da, Elsa. Isumat lagayam apimanaw ka itay, tanapan ka gimatang. Sigod at tinapay iti bag ko. Danom tinak ginatang. Ultimo danom. Magatang di ti syudad. Iti lugar tayo. Nadalos ti danom iti ubog. Sana magatang. Mayat ti agyan ijay no awan ti rinupak. Sana na day ti pagsaritaan tayo. Mangantayo kit din. Datayo pa'y laang kada dito eh. Agyamanak tanilak amak iti danom kan tinapay. Kinapudno na. Mabisinak matkat. Isungarod amangan tayon. Patuluyom ka diti mapanagpasyar iti lugar tayo. Inton makaala kiti liv ko. Isunto ti papan ko. Manglimlimo ka kadimanan? No kasapulan aramidan. Kapno awan mapasamak arangat. Huwag kaasimat ti mairaman. Ay, no apay mat ngamin akanayon arangat ti adda iti ulo dagiti kabusor. Kuna tinagdamagak, asaan unay nga umasindag dagiti kabusor iti beddeng, manipod na sugatan nila kay Ponso. Kumusta nga tamat tanday di anak kay Ponso? No di da nasarakan ti husto apangontra iti sabidong ti pana, inot ngagkapsot. Makitam ka diti sabong iti tugaw mo? Saan na apuraw, no dikat nalabasit? Asino ang dati nang ikabil? Masiguradok ati kabusor mo.
Awan ka busor ko. Awan ita, ngam adda idi. Ita, naragsakan ti panaglangin nyo. Naragsak ka, saan ka di? Di ka man. Mangsutil ka manan. Agpay sumad. Kabusor idi damo. Ngam, asawan to iti udi. Unay ito itasawan. Si Kama. Uy, awan dakos itimbaga kanya. Noan niya ti mandar ti puso, masapol asurutan. Ay, Ponso! Ponso! Anya ka di tinamasamak mo. Ay, agrain ka. Ponso! Oh, anya ti kayat asawan ti tagtagainap ko. Apay, anya ka di natagtagainap mo. Nakita ni Max nga umununag iti gayong-gayong. Ha? Tultulungan mo't ni Berto nga yaon. Ang mga nunag kita da, kat nagrangat da. Ngam, apay atultulungan na. Agkabusor tayo kada Berto. Apay kumatulungan na ni Max. Balektad ti tagtagainap. Oh, Diyan nakitam atultulungan na. Ang mga parparigaten na ti kayat sa wanda jay. kasta nga ta. Sinalbag tumat namin DJ Amax. Di nakat kaya ti agsanay, akas man nakigubat. Balektad ti tagtagainap. Diyan nakita matultulungan na. Parparigaten na ti kayat sa wanda jay. Kasta nga ta. Sinalbag tumat DJ Anabiyag. Di nakat kaya ti agsanay, akas man nakigubat. Kaya't nakit din ti kuna na apanagtorpos na. Dayta nga ro ti pakasurunak. Di pa'y makatulong. Ay, kasano pa'y amay balas day ta nagpanakam. Mas jaymot namin day jay asinalbag. Makapadismaya. Lalaki pa'y mat nga rod. Jaymot may sanga anak. Napasag. Adi tay pa amo no aseno tinang pasag. Hello? Asino na ka di? Naaksidente ni Max. Nadumpar ka no iti motor. Impan ka no ti polis iti ospital. No addawayayo kin ni Elsa, ingkay man basit kitaan. Pagdanas kan namin nga aramida. Anya ka ospital, ma'am. Ijay ka no General Hospital. Basta mapan kayo ijay. Masigurado nga awan ti kadwa na ijay. Sige, ma'am. Agpakadak pa'y kadaina. Sige basang. Da kayo pala ti makaamukan ko na. Kaasimat. Wen, ma'am. Awagak ni Elsa. Tagkita kami iji ospital. Anya ka di tinapasamak, Max. Iti mat pedestrian lane tinagnaak. Agdardarasak tapno sana kamaladaw iti trabaho. Dinalapos nak tinakamotor. Nakitam ka di ti plate number ti motor? Hinala ti pulis anang tulong kanya. Nagkari, ama kaamo kano iti panaka-ospital ko. Anya ka di tinadangran kan ka? Na iti imak. Simentuan da kano na madamdama. At da fracture na. Kasano ka makatrabaho iji fast food? Wan nga ron. Nagmalas matan. Sapay dandani tayo nagturpos. At umanan ti babayadan tayo. Amom ka di? No asino dayjay nakadalapos kan ka a motor? Saan? Ngam ko na ti pulis anangato kano ti adal na. Nagalis lang ti kalsada. Eso di na siguro na kontrol ti motor na. Imbag man tadakan di ti ospital. Ayan ni Max, grabe ka di. Saan matkit di? Ada nadangran iti ima na. Simentuan da inton madamdama. Inak gumatang iti in reseta ti doktor. Kanjay aramatan da amang simento iti ima na. Intad ka di ni Max ti paggatang mo? Wan. Intad ka no tinakadalapos kan kwa na. Rumbong laeng, adyo nakadalapos kag gastos kadagiti amin nga agas. Kan bill iti ospital. Wan mat ka no? Si dadaan mat dyan nakadalapos. Ala, kuyugan ka amapan gumatang iti agas. Inta karudan. Nagtungtong tamatan dito'y dalan. Inta ni Jay Butika.
Adto yan dagiti impagatang ti doktor. Saan ka di pa'y nga imay? Saan pa man? Madamdama siguro. Naut-ut ka di, day na fracture nga imam? Naut-ut unay itay. Ngam adda injeksyon ng tudok da. No siya, kabutang ko ti injection. Agkidamak, tapno jak makita nga itudok ta kanya. Na ospital ka kadimutan. Saan pa'y mat? E di nagpabakuna ak. Ilaylayat na pa'y lang ti injection kitag kidamakon. Ha? Takrot ka mat kayam. May mayat ano kitaam no sa dino ti pangitudukan da. Imawag ti Maestra Dareya na aksidente kanu ni Max nga anak ni Punso. Kasanon ti anak ti kabosor. Maamuan tayo tun sumangpet ni Rhea. Sa dino ka ding ospital. Grabe nga ta, tinapasamak ken kuana. Ijay kanumot General Hospital. Mapanak tuman mo ti Jay. Inak kitaan ti kasasad ti kabosor tayo. Adda ka di guram ijay tao. Awan basol na, saan ka di? Awan gurak. Nangruna ka tinulungan na ti anak ta, idinay galis iti bas. Mangrekabakto, ta umayak mo. Una, taintamad kitaan ti kabosor ang nagbalin agayam ti anak ta. Tata Berto, nanamel ba? Oh. Apaya kaslan, nakigtot ka, Barok. Saan kami akabosor? Kumusta ka, Barok? Di mo ka din nakita at limabas a motor. Apay adin alapos na ka. Pedestrian lane mo ti ayan ko, nana. Agdardarasak na maladaw akilin iti trabaho. No, maminsan agdardaras tayo. Kumita tayo iti kanawan, ngam di tayo kumita iti kanigil. Iso mapasamak ti aksidente. Agpaisureta, tata. Kimita iti kanawan, ngam sana kakimita iti kanigil. Ado ti kasjay, Barok. Di da kitaan ti agsinumbangir sakbay abo manlasiw da. Kasta tinapasamak kanyak, nana. Ita, nasimenton ti imak. Diyak pa yan makatrabaho. Nimbaglakit di tayo malaang tinadangran. Nungay ti ulom. Adon ti imay nangagaskan ka. Agam kumutong kamatlata. Di da kamat maagasan. Oo. Inutil da amin. Awan pa kagunggunada a herbularyo. Basol dagiti kabusor. Maamak pa yan dagiti nabat-bati aman nakigubat tayo arumaot. Dagiti makuna ang maingal. Ngay muna iti sango idirim maot kami tinaudatal. Dagiti adda iti udi tinakalasat. Nagsanod da. Idi nakita da anapa na ti imam. Nagsanudak mat, iti nakitak ang napasag dagiti kakaduak. Maladingita na kiti napasamak kadagiti kakadwa tayo. Dakal ti pukaw tayo, iti dayjay nga iraraot mi. Uray kumamat, no sana kas jay ti anak ta. Kay kayat na ti agyan ida syudad, ngem ti tumulong kadagiti kapulyan na. Kumusta ta imam Barok? Idi inyawag ti pulis kanyak tinapasamakan ka. Awanak ditoy. Tay tatimbagan ni Rhea, ma'am. Imbag tay may dakan Elsa. Didak binaybayan. Sapay kumata da kayo kin ni Rhea ti mamagkapya kadagiti puliyo. Sapay ko, ma'am. Nasaya ti pamilya ni Rhea. Imay pa dagiti dadakkel na iji ospital. Kasta ka di. Tilangarod dadakkel mo ati parikon. Wan nga rod, ma'am. Inton agturpos kami. Agawidak iji lugar mi, talo kuyak ida makikapya. Wan kuma, tapno makarik na ti kapulyan nyo iti kapya. Saan lago ba? Dahita ti tarigagay ko, ma'am. Ti kapya iji lugar mi.
Kablawan kayo iti panagturpos yung atalo. Kablawan kayo at talong agagayam. Agyaman kami unay kada kayo, ama, ina. Agyaman kami unay kada kayo, nana, tata. Agyaman kami, nana, tata. Uray awan ti imbayan ang kuyog kan kabaro. Saan ka nagliday? Ta nakaturpos kalat ta. Tinaskan kat naawat mo ti diploma. Uwan tata. Awan na kaumay, tadi na mo ngagturposak. Masakit ni ama. Saan mo't ang mapanawan ni ina? Ita nakaturpos kan ano ti aramid ang barok. Mapan ko ipakita ti diploma ka na ama. Kalpasan na. Alo kuyog ida makikapya, tata. Sapay kumatag baligi ka, barok. Nagawid kamat sika takrot. Di kayo kadi maragsakan ta nakaturpusak, ina. Adto'y ti diploma ko. Matulungan ka di ta diploma ti sakit ti amam. Saan ka di amay mayat? No ibalas mo tinapasamakan ko na. Ubingak pala iti. Nakirangrangit ang daama. Manon tinapukaw akakadwa na. Ita, masakitan gapoy ti dayta arangat. Iso nga rod, asika ko matimang tuloy. Naawatam. Saan kayo kadi ang masayangan iti biyag ko, ina? Ha? Kasanon, nasyak mo't ti mapasag. Wano kas kanya ama amapana, kat ininot ako mapsot. Ha? Dinakman isoro. Kaad-ado pailat nakan ko abagas ngam sika. Kayat ko ti maddaan iti pamilya. Ngamjak kayat ang mapasag da iti gubatan. Kasta ti panangipatag ko iti pamilyak, ina. Apay, siya, di kay kadi empatag. Panangipatag ka di ti ibaon ti anak ang makigubat. Sana kas di tinagbanagan ni ama, no saan aga po iti gubat. Ti diploma ka, ma. May sako na maestro. Saan ka di amay mayat? No si katimangi daulo, iti man nakigubat tayo. Tapno matay, wano mapana akmat akas kada kayo, kasta ka di, ama. Akin putot ka di ka. Taapay anak karo ti takrot mo. Saan akin natakrot ti mang birok iti kapya para karag iti patpatgan iti biyag? Anya ti kayat mo asawan, takrot. Numadaan ak iti pamilya. Diyak kayat nga agbyag da iti butang. Iliklik ko ina iti pakatayan wano pakadangran. Isok ka di nagawit ka, tapno'y bagam da kita. Kayat ko ang makikapya tayo tapno agbyag tayo ang natalinaay, ama. Nawaya nga awan kabusor, kan awan pagbutbutngan. Maalukoy nga ta ni Max dagiti pamilya na ang makikapya. Diyak mamati ang makikapya na dya tao. Nakiting ti panagpampanunot na dya arabiyag. Saan nga tama ay ayo da punso? No makita dati diploma ti anak da. Di mo, bakit? Mamuan na ita ito nagsubli iti syudad ni Max. Ikararag tayo ti panagbadligi na. Tapno makaginawa tayon. Tapno awanan ti gubat. Sapay kumaa, tamatig na iti puso da punso. Nagmayat ko man no kasta ti mapasamak. Ado ti makaginawa. Nagsuble dya syudad ti anak na. May sagaya man ang maestro. Putot ko katiday jay. Pinanunot mo ka di nga imo na ti insawang mo. Apay, adda ka di sa bali nga asawak, Ponso. Awan darami atakrot. Maingal, kan naturad kami. Mangibabain iti puli. Makapainsulto mati sa om. Entol kuan pinanawan ka. Makapasuron. Papanam ko ma. Huh? Nagadumat ababalay dito'y masakupan tayo. Kung naklakit din, numapan ka ba ti jay syudad. Ha?
Saan? Angam, nulabsam ti agsaw kat makapainsulto. Amangad no panawan kan. Masurunat lang amin. Iti kinatakrot de jay abakla. Kumusta ti panagawid mo? Natangkan ti ulo dagiti dadakkel ko. Jak mabawing iday ti kapanunutan da. Saan ka maawanan itinamnama? Jakit ti panag-review tayo ti panunutan ta. Tapno naan anay ti panagbalintaman norsuro, Max. Imbaglakit din. Tadda ka amangan ang dingay kanyak. Nang rona no kasto ay maawanan itinamnama. Gapo iti ugali na iti dadakkel ko. Saan ka mabalin abaybayan iti kastoya ka sa saad mo, Max? Agyaman ako unay ka, kan iti pamilya. Masingpot kayo. Kaya't ko kumamat akasta ti pagbalinan ti agbalin to a pamilyak. Masingpot. Saan aman nakiriri? Mapanak samot eja syudad. Tenak man kitaan, no anya ti aramidan ni Max. Anya ti aramidam. No nakatuwa na a babae. Ha? Amangan peket din no day ta babae ti makagapo. So adi na kaya ti agyan dito yung lugar tayo. Sige. Amok analaing ka nga agaramat iti balisong. Iwakwak mo ti balisong, iti asino man akadwa na a babae. Matong palponso. Day tati kayat ko ang mapasamak. Iti asino man a babae amang lapad iti tarikagay ta. Timangi daw ulo iti kakadwa ang makirangat. Sige. Amok analaing ka nga agaramat iti balisong. Iwakwak mo ti balisong, iti asino man akadwa na a babae. Matong palponso. Day tati kayat ko ang mapasamak. Iti asino man na babae amang lapad iti tarigagay ta. Ni Max kuma, ti mangidaulo iti kakadwa ang makirangat. Amangan no day takat ti makagapo. Isu adi na kaya ti makirangat. Lapdan siguro ti babae. Nalabit. Kuna na ngamin, adi na kaya't nga agbyag ti pamilya na, iti nariribok a lugar. Ala, ingkan. Katsapay kumar, tagbaligi ka iti panggap mo. Amuma ti address ti boarding house na. Asidag ka no, iti universidad. Nalakalaeng asapulan. Nalpas matlaangan ti review tayo. Sapay ko ma, tama ka pa sa tayo iti eksamen at talo ka da, Max. Sungbatam siguro ni Max, kalpasan ti exam tayo anya. Da kamin, sekreto pa iti amin. Anya? Agayan ayatan ti agkabusor. Ngam, friend, ti parikot, palubusan na kayo ka di nagiti dadakkel ni Max. Sigurado adi da kayat. Agkalaysa kamin to iti sekreto, tapno di da ka numaamuan. Itapay laang, kablawan kayo. Sapay ko ma, tada kayo ti mamagkapya kadagiti kapulyan nyo. Wen gayam, saan mi akayat amabangunan ti pamilya mi ti gurang-gura. Dayto yan ti universidad ang nagtorposan ni Max. Tila ang boarding house ti Sapulak. Adumat dita ti mabalin a pagdamagan. Magnaak iti aglawlaw kat berukak ti boarding house. Magnaak iti asidag ti restaurant. Nalpasan ti eksamen tayo. Nabayag tayo nga agkuy-kuyog, ngam di kayo pa nakadanon iti boarding house ko. Yawis ko ti ipapantayo ijay. Ada ka di makan ijay? Mabisina kon. Agpa-take out tayo tajak pa nakaluto. At damat malabasan tayo a restaurant.
Mapanta ka di ti boarding house na, Elsa? Jack pa'y nakita ti boarding na. Kasano ang makitam? No di tamot mapan? Hintay nga, Ruben. Dumagas tayo lang iti restaurant. Tagpa-take out tayo ti makan. Makita yung ka di ti masaba tayo? Oh, makapungpong to ti itsura na. Ni Ina. Aglisi kayo. Saan yung asikgan? Ha? Agyan kayo ti likodak. Ina, nakaumay kayo dito syudad. Asino kadwayo? Dagita ka di ababay iti makagapo. Iso adi mo kaya tagtungpal iti bilin me kan ni amam. Nasaya at datat tao, Ina. Idi na padungparan nak. Isudatin ang tulong kanyak. Napadong paran ka. Ha, talaga nga awan ammom. Amam alandok agpadong par ka. Aksidente tinapasamak, Ina. Awan ti mapasamak nga aksidente. No alerto ka kuma. Pangaasyo, Ina. Saan kayo kumangagpungtot dito eh? Intay man langan iti boarding house ko. Ha, kakaduam ka di dagita ababae iti boarding house mo. Ay saan nana? Agkakaadalan kami laeng. Ha, Sige, panawan kayo pay. Rhea, intang gayam, pumanotan. Grabe ti ina ni Max. Kasla adda iti gubatan. Kasla kabosor na amin na makita na. Nagkintayagak itay makita. Ang mga numabigbig na. Anya ko man, mabigbig na ka. Anya ka di tinamnamaam nga aramidan ti may sa aman na kigubat. No makita na ti kabusor na. Ngam saan akabambantayan dito eh. Tapno maaramid na ti kayat ng aramidan. Uray, naturad da jay anana Lisa. Naungat ka naturay. Oray, saan mo nga ibaga? Madlaw ititigtignay na itay. Kasla kumilaw alyon. Ada ijay syudad ni Nana Lisa, ama. Ina, nakakitaam anak. iti asidag ti pagadalan, ina. Nagkukuyog kami kada Max kan Elsa, idi nasabat mi. Kasla kumilaw alyon, ako na ni Elsa. Agrinam kayo. Ang mga da kaduanak at sinurot da kay tinaliman. Sa anak na nagdiritso dito'y ama. Napanak pa nga imo na iti CR. Sino kadaktibadok? Tama nga no adda nalimad amang sursurot kanyak. Nasaya at tinaramid mo. Masapol nga sigurado tayo. Tapno saan tayo ang may sagmak. Awan pa'y tirumrumwar. Nangrunakan ka, Rhea. Nakita na akadwam di anak na. Nagamak kami ka ni Elsa, itay. Pimanaw kami adagos. Husto, tinaramid yo. Dahita ka diti pangadang mo. Talaga adi mo kaya't nga idauluan ti kapulyan tayo. No umaya kijay. Pagadalan tikid dawan mi kadagtiagturay ama ipatakder. Tapno isuro mi nagtiubing. Di dan sumalog iti baba taadayo. Kasi damat. Saan aday ti kayat ko amanggagan? Ti mangidaulo ti kasapulak. Tapno da tayo lata ti mabeg-beg-beg anaturay. Ladingit at ina. Awan iti bokabularyok ti makigubat. Kapya ti kayat ko. Awanan ka itibain. Saan ka nga umay dya lugar tayo? Siyak nga ron ti mangidaulo iti kapulyan tayo. Awan pa'y serbem. Saan ko maina? Ang mga mapasamak mat kada kayo tinapasamak ni ama. Dinakdektaran si ka nga inutel kantakrop. Masapol ada tayo ti mabig-big anaturay. Hanggang awan matulag mo. Talaga amasorona! Saan ka di pa'y nga agawid di anak mo? Di mo namnamaan pa'y dahi ta, Ponso. Iso asyakon ti mangida ulo iti kapulyanta. No kinabaalan ni Gabriela silang, sakto ki din. Awan kagunggunana. Nga dama ko na nga anak alalaki. Taawan mo't sirbina. Nasa umon. Kaya't nakit din na pagkapiyaan ti agkabusor apole. Pagadalan ka no ti kayat na maaramid ditoy.
kat eso ti may sa Manor Soro. Pagadalan kan Manorsoro? Anya nga iti pampanunutam. Numaadaan iti pagadalan. Mayat samat adengken a Manorsoro ti anak ta. Punso, Congratulations! Nakapasa kayo atalo. Makita yo ka di tinagan nyo iti bulitin ti pagadalan? Nakapasa tayo atalo. Mabalin tayo ti makisuro. Nagmayat ko manod da pagadalan iji lugar tayo. Ket da tayo ti kaunaan amang isuro. Mayat day ta na panunot mo. Ado ti amamok nga opisyales. Iyuman ko ti may papan iti pagadalan iti lugar yo. Numaadaan iti pagadalan iti lugaryo, siguradong ang kasapulan da iti manursuro. Oh, ijayak mo tin amang isuro Una, tapno saan tayo ngagsisina nga gagayam. Itamat lang. Iyuman ko kadagiti masagnan ti may papan iti pagadalan iti lugar yo. Dakkel nga utang mi anay pag-anakam kada kayo ti amin, ma'am. Para iti pagsayaatan ti kaaduan daytoy. Isu nga aramidak ti amin. Tapno maipatakder adagos ti pagadalan ijay lugar yo. Rhea, pagkalay sa ta ko man, tapnawan makapagsina ka data. Sige. O manugot hak. Kat numalpas ti aramid a pagadalan ijay lugar tayo. Ijay ta kumamot amang isuro. Para kadagiti kalugaran tayo. Day tamat ti kayat ko. Tapno di data mapagsina da ama kan ina. Nadamag ko saan daw na yan arumaraot. Tanakapsot dagiti man nakigubat da. Napigpig sa ti man nakigubat mi. Naidalit sa kanon ni ama. Kan nakapsot ni ina amang idaulo. Di da kaya ti mapanrumaot no ni ina ti mangidaulo. Nabasa ti daya per na, isong agriri. Pilyo na itang anak tang. Adan sakit lukluko na no dumakkel. No makita da ama kan ina ti apo ko da. Anya nga ti mariklada. Sapay kaing-ingas ka noonay ni amang mo ti ubing. Dahil na ni amang. Mapantayo ka ti dadakkel mo iji lugar tayo inton bigat. Nandalpas ka nun ti pagadalan. Agdiritso tayo iji balayo nga amuna. Kaamangan no saan anasaya at ti aramidon da ama kan ina kadata. Apay nga inalam tiladawan ti anak ta. Inton sumangpat tayo. Ipawit ko tiladawan ti ubing kada ina. Ibagak nga iso ti apo ko da. Anya kadidayta nakasubre nga igam mo. entod matimay sa nga ubing. Ada ka no nang tod kan kwa na. Kitaan ka man. Lukataman nga rod, takitaan ta. Ha? Nagwapo mat nga ubing. Payakas la kaing ingas tila dawam idi ubing ka. Diyan ngayon nakadulin iti baol. Kita man. Un nga agpaiso. Basa man tinakasurat iti likod. Alanga rod ta basaek. Ama ken ina. Daytoy te umuna nga apo koyo. Ha. Anak me ken Nerea nga anak da Tata Berto ken Nana Milba.
agkapya tayon, tapno makitayo te apo koyo. Oh, Da- kaing ingas launay tiladawan ko. Idi ubingak tiladawan ti ubing. Ha. Nagasawagayam je anak ta, kan anak ni Melba? Punso, kaya't ko makita ti ubing. Inaugurasyon ita ti pagadalan. Mapantayon. Pagsawin da ta ijay. Tadwa ta akang runaan naman nursuro no aglukat inton panagsisirek. Ano lakit diti umay a tao? Damo nga namang lukat. Lakit di ah. Na magagaran mo't dagiti tao ang madaan iti pagadalan diti lugar tayo. Saanan ang mabannog ang magmag na dagiti ubing, asumalog ang mapan idyo pagadalan. Ah, naragsak ka di, darling. Unay-unay. Talo tayo kada Elsa ang manursuro dito'y lugar tayo. Adulakit diti tawa tumabuno iti inaugurasyon ti pagadalan. Lakit di. Ado ti maragsakan ken magagaran. Amaadaan tayo iti pagadalan dito'y. Dakal kano a selebrasyon ti maangay dita ka ay patpatakder a pagadalan, Punso. Ada kano umay nga opesyales. Ikarigatak ti mapan. Kaya't kumata makita ti pagadalan. Adda siguro ijay ti apo ko ta. Sigurado Tada Max kan rea kano, ti maestro kan maestra ijay. Sigurado ang mapan amin ijay ti dua puli. Ado kano pa iti opesyales nga umay tumabuno. Kaunaan apaskan, amaangay dito kabambantayan. Ala, agsagana ta nga roden. Ado lakit ti tao ijay. Agyaman kami unay iti kaaddayo kabaranggayan. Ita taddan pagadalan diti lugar tayo. Dito'y nga agadal dagiti anak tayo. Isuro tayo kung makadakwada ti panagkakapya. Awan ginura. Awan apa. Tapno agprogreso ti barangay tayo. Agtitinulong tayo. Para itinasayaat ang masakbayan dagiti ubing tayo. Kasta ti kayat mi ken ni Max. Mangisuro kami adwa dito'y lugar tayo. Adamat kadwa mi agayem mi. Isu ni Elsa. Naragsakak mo't ang makipulapol kada kayo kakabsat. Namnamaon nyo nga agtinulong kami amang pasaya at iti masakbayan dagiti ubing dito'y lugar yo. Oh, Lisa. Apay at tumalangkyaw ka. Di ka katagtengag iti bagpagada. Ket-ketaak nga rod, no asino tinang saklot iti apo ko ta. Sigurado ano saan ani Birto, ni Milva. Ala, kita nga roda, barang masarakam. Tao masidag ta iti ayanda. Ay, nakita kon. Ay, nakatugaw da iti dadya abanda. Ada saklot ni Berto nga ubing. Kan, ray-ray awon mo't ni Milva. Ala nga roda, mapantay iti ayanda. Sige. Ay, nagmayat ti garek ti apo ko tayo. Abalayan. Ne, ay, da kayo matayam abanayan. Ang tugaw kayo, tadapay mo't bakante at tugaw. Agyaman kami Ay na, nahabak ka abalayan. Siyak mati kaing ingas ti apo ko. Saan matasi ka, abalayan? Ay, wala balayan. Dito siguro sumarunong nga po ko ta. Siyak tumatan ti kaing ingas na. Masapul nga umay tumot agpasyar dagiti anak
ta ijay balhay, abalayan. Ay, uray na kami, ha? Umay kami mo't pumasyar, abalayaan. Wow, naman yan.